Lumay. Lumay lumipat. No good. Nakuha ni Golosino. Kunay for 2. Golosino. Ang oras na si... Nakuha ni Cotillas. Cotillas no good. Nakuha ni Arizo. Pasto paglapot. No good. Bayo manap ng kabasahan. Pasto Lumay. Lumay nakuha ni Cotillas. Cotillas. Bola dia. Kuya ko tagal ng bola. Pasto Quimson. Quimson jump shot. Dogan. Rebound ni Cotillas. Cotillas pasto Lumay. Lumay. Lost ball. Bola sa bigas. Arizo haras tulungay. Pasto Bay sa ilalim pumasok. Nakuha ni Bay. Bay tumira. Kunay for 2. Jara kondisyon kayo. Benson lumipad. Kunay for 2. Benson. Pasto Golosino. Nakuha ni Kuya Kot. Kuya Kot. Rugot. Lumipad. May foul. Hold on. Abi na 47 higit. Mong ano. Richard na. 47 higit. Warning for foul out. Jersey number 16. Arizo. No good. Golosino. No good. Rebound ni Pinson. Pinson lumabas. Pinson pumasok sa ilalim. Kompleto. Pass ng Golosino Lofi. Asa bola rin? Jump ball. Di ang bola. Jump shot. Pass dia ito. Oy. Lapas. Awan ni Atel. Pinson. Pinson pumasok. No good. No good. Seconds. Ang score 47 against 45. Dalawa na lang lamang. No good. Nakuha niya 12 pass ni Arizo. Arizo nabitawan ang bola pero nag-pass pa rin ni Arizo. Arizo ganap na kalusan. Ay, foul eh. Ang score 49 against 46. Tulo ang labaw. Ito na tuloy. Foul. Arizo ilalim. Dogot. Arizo pa rin. Arizo manap ng kalusutan. Nakuha ni Bay. Bay na dalang bola. Bay, iliyap mo yan. Tilimaji talaga. Tilimaji. Kuya ko talaga ng bola. Kuya ko, haras tulungay. Kuya ko tumanap ng kapasahan. Kuya ko pa rin.
Kuya Akot pumasok sa ilalim, pasto sa Erizo. What's na yan? Retro, ready to rebound. Nakuha ni Cotillas. Cotillas ang dala ng bola. Cotillas. Cotillas pasto Lungay. Lungay pasto Cotillas ulit. Last 9 shot clock. Pumasok sa ilalim mo good. Nakuha ni Quimson. Quimson, break. No good. Nakuha ni Arizo. Kuya Akot na ng bola. Kuya Akot. Pasto Quimson. Quimson. Pasto Arizo Tomera na tres. Nagaw ni Arizo, pasto ilalim Arizo pa rin. Connect for 2. Ay, pasto Lungay, pasto Akasio. Akasio pumasok sa ilalim. Connect for 2. Akasio. Pasto Kuya Akot. Kuya Akot na ng bola. Kuya Akot pumasok sa ilalim. Score 5-5-2 na. Ang kontra. Connect for 1. Op. Avani Bay. Bay na ng bola. Pasto Akasio. Last 8 shot lock. Cotillas. Pumasok sa ilalim. Cotillas pa rin. Break. Connect for 2. Cotillas. Score 57, 51. Nakuha pa rin. Cotillas. Pasto Bay. Pasto Lungay. Lungay na consume ng bola. Pasto Bay. Last 9 shot lock. Akasio pumasok naman sa ilalim. Connect for 2. Quimson humanap ng kalusutan. Connect for 2. May binasabay pa. Ay, pasto Akasio. Pasto Cotillas. Cotillas, last 11 shot lock. Last 32 seconds. Connect for 2. Golosino. Quimson na ng bola. Quimson na Rasto Lungay. Quimson humanap ng kalusutan. May foul. 53. Asang bola. Bola Spikas. May. Last 12 seconds. Last 3 seconds.